Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Dan topik yang mau saya ketengahkan masih lagi berkisar tentang isu tuntutan Kesultanan Sulu ke atas negeri kita Sabah. Saya bukan mau memperpanjang-panjangkan atau mengulas lebih lanjut tentang hal ini karena saya yakin saudara-saudara pasti sudah mengetahui sedikit sebanyak latar belakang tuntutan berkenaan. Channel saya sebenarnya saya cuma memberikan pandangan yang berbentuk pribadi secara ikhlas menurut kacamata saya sendiri. Saya tidak memihak kepada siapa-siapa, jadi nanti di ruangan komen jangan pula saudara-saudara beranggapan bahawa saya ini memberikan pendapat yang muktamad dan memihak kepada pihak-pihak tertentu. Okey? Kita tolak tepi dulu itu disclaimer. Dalam video kali ini saya akan menekankan kepada kesilapan atau kesalahan yang sebenarnya dilakukan oleh kedua belah pihak. Sama ada pihak yang menuntut, yaitu waris Kesultanan Sulu, atau pihak yang beranggapan dirinya mempertahankan, yaitu Kerajaan Malaysia. Apakah kesalahan itu? Tonton ini video sampai habis supaya tidak gagal faham. Terlebih dahulu saudara-saudara sebagai mukadimah. Walaupun kita tahu pertikaian ini melibatkan pihak-pihak yang berada di luar negeri Sabah, tetapi saudara-saudara apapun keputusan yang bakal diberikan oleh Mahkamah Timbang Tara Antarabangsa nanti, sebenarnya hakikat yang perlu kita ketahui adalah hak mutlak negeri Sabah tidak pernah berganjak daripada kita rakyat Sabah. Kitalah sebenarnya memegang hak yang sebenar-benarnya ke atas negeri kita. Tapi apa daya, kepincangan politik dan sejarah menjadikan nasib kita sebegini malang. Sekarang negeri kita dipertikaikan oleh pihak yang berada jauh di Kepulauan Sulu di selatan Filipina. Dan kita pula cuba dipertahankan oleh kerajaan pusat kita yang berada jauh di seberang Laut Cina Selatan, di Putrajaya. Okey, tapi kita terima sajalah takdir yang ada, kita doakan yang baik-baik saja. Okey, biasanya tuan-tuan, apabila terdapat pertikaian di antara dua pihak, mereka akan cuba menegakkan hak dan merit ke atas tuntutan mereka melalui hujahan-hujahan untuk memperkuatkan tuntutan berkenaan. Jarang-jarang kita dengarkan orang mengaku kesalahan dia. Jadi dalam video ini kita kupas dua-dua sekali, tapi penekanan lebih kepada kesalahan supaya pihak ini dan pihak-pihak yang mendengar video saya sedar apa sebenarnya yang berlaku. Okey, yang pertama dari segi hak mereka, Kesultanan Sulu menegakkan merit tuntutannya di atas faktor sejarah. Faktor sejarah di era penjajahan dulu apabila Kesultanan Sulu apabila membantu Kesultanan Brunei, maka Kesultanan Brunei dengan rela hati telah pun menyerahkan sebahagian daripada negeri Sabah di bawah kekuasaan atau pengaruh Kesultanan Sulu. Tetapi saudara-saudara, di peringkat Kerajaan Malaysia pula tuntutannya berbeza. Hak yang mau ditegakkan adalah hak Sabah sebagai sebuah negeri yang merdeka lalu masuk ke dalam sebuah persekutuan yang berdaulat, iaitu negara Malaysia. Okey, jadi atas dasar kemerdekaan tersebut maka Kerajaan Malaysia memeritkan tuntutan mereka. Okey, itu adalah hak yang mau diketengahkan oleh kedua pihak. Sekarang ini kesalahan yang mereka lakukan. Jadi untuk kesalahan ini saudara-saudara, untuk memudahkan kita memahaminya, saya akan mengambil konteks contoh. Ya, misalan. Kita anggaplah Sabah ini untuk Kesultanan Sulu dulu ya. Sabah ini sebagai seorang anak tiri, anak gahara lah begitu, anak daripada gundik yang berada jauh dari istana dia. Tetapi saudara-saudara, memandangkan masih sebagai seorang anak, maka hak sebagai ibu bapa itu harus menafkahi anak berkenaan. Tapi dalam konteks hubungan kita sebagai anak dan Kesultanan Sulu sebagai bapa, kita Sabah ini jadi anak yang terlantar, anak gelandangan, tidak diperdulikan, tidak dikasih nafkah, tidak dikasih sekolah bagus-bagus, tidak disediakan rumah, tidak disediakan infrastruktur. Ya, jadilah kita anak yang terbiar sampai kita lupa hakikat bahawa kita ini adalah anak kepada pihak yang tadi. Tetapi apabila kita sebagai seorang anak menginjak dewasa lalu berjaya, kita dapatlah konon-kononnya ijazah, kita berjaya menjadi seorang anak yang berjaya, ada kereta, ada rumah besar, maka datanglah ibu bapa tadi mengklaim bahawa kita ini adalah anaknya. Barulah kita dipandang, barulah kita dipedulikan. Nah, inilah gambaran kasar tentang tuntutan Sulu ke atas kita. Dulu mereka tidak memperdulikan kita. Tetapi apabila Sabah sudah membangun sedikit dengan infrastruktur yang baik, barulah kita dituntut. Jadi nampak tak? Ini merupakan satu kesalahan. Kenapa dari dulu tidak dituntut? Kenapa dari dulu tidak diperdulikan maksud saya? Kenapa baru sekarang mau dituntut-tuntut? Okey, itu perumpamaan tentang Kesultanan Sulu. Kita ambil pula kesilapan dan kesalahan yang dilakukan oleh Kerajaan Malaysia. Saya umpamakan Sabah sebagai seorang istri, seorang wanita yang cantik.
cantik, taat, memberikan segala-galanya, cinta, kasih sayang, layanan, tapi tidak dinafkahi dengan baik. Bukan saja tidak dinafkahi, bukan saja tidak diperdulikan, malah dimadu, dipoligami dengan 13 wanita lain. Apa perasaan kita? Kitalah perempuan yang paling pandai memasak. Kitalah perempuan yang paling banyak melayan suami kita, tapi kita tidak dipedulikan. Itulah umpamanya saudara-saudara. Sabah merupakan sebuah negeri yang kaya dengan hasil bumi. Sepatutnya Sabahlah yang mendapat perhiasan yang cantik untuk dirinya. Tapi sebaliknya Sabah menjadi perempuan yang paling selekeh di antara madu-madu tadi. Habis barang-barang jualan dia sendiri diambil untuk memakmurkan madu-madu dia. Itulah perumpamaan Sabah. Jadi ini pun merupakan satu kesilapan, pengabaian. Apabila ada laki-laki lain coba main mata sama si perempuan, barulah kerajaan Malaysia gelabah. Barulah timbul rasa cemburu mempertahankan istrinya. Biasalah perempuan di mata kita tidak cantik, di mata orang lain cantik kan. Jadi ini perumpamannya saudara-saudara. Inilah kesalahan asas yang dilakukan oleh kedua-dua belah pihak. Jadi mereka harus sadar. Ini merupakan, kalau kita lihat daripada sudut rohaniah, ini merupakan teguran daripada Allah Subhanahu wa taala bahwa benda yang kamu abaikan dari dulu sekarang baru mau kamu tuntut, baru mau kamu pertahankan. Moral of the story, kita rakyat Sabah harus belajar untuk menentukan hal tuju kita sendiri. Kita jangan bergantung harap dengan orang. Dan jangan takut dengan cabaran yang mendatang sama ada dari dalam dan luar negeri kita. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sejahteralah negeri kita. Amin.